Kuthiwa masibhale la manani kule number line yethu. Inamba yethu yokuqala ngu-5. Siyamazi u-5 wethu uba uzawuba phaa kulaa ndawo ino-5 phaa. Nankuya u-5 wam, ndizambhala. Bengoku inamba yethu yesibini ngu-1 over 3. U-1 over 3 ke ngoku siyamazi uba uphakathi ko-0 no-1. Sithi ndizawuhlula le ndawo yethu, sithi ngu-1 over 3 lo, 2 over 3, u-3 over 3 ozokwenza u-1. So u-1 over 3 wethu uzawuba lapha kuleya indawo. Nanku phaya ecako-0, 1 over 3 wethu ndizambhala. Bese ke ngoku kuthiwa sinikwa u-negative 1.2. Lona ke ngoku ithi ndizawufuna uba abe phi u-negative 1.2. Nanku u-negative 1 wam. Ngoku u-negative 1.2 siyamazi uba uzawuba se-left kwa-negative 1. So u-negative 1.2 wam uzawuba lapha kule ndawo. Nanku u-negative 1.2. Nanku u-negative 1.2 wam. U-0 ke ngoku siyamazi ulula. Nanku u-0 phaa, u-0. Nanku u-0. Okay. Nanku ke ngoku u-negative 2 no and 1 over 4. Masihambe ke ngoku siye phaa ku-negative 2. Nanku u-negative 2 wethu. Uzawuba ke ngoku u-negative 2 and 1 over 4. Kuzawufuneka siphinde saphinde safuna ke ngoku i-negative 1 over 4 phaa ke ngoku. Nanku u-negative 2 and 1 over 4 wethu uzawuba lapha kule indawo. Thi ndimbhale, nanku u-negative 2 and 1 over 4. Bese ke ngoku kuthiwa masifune u-4.1. Nanku u-4 wethu, u-0.1 uza yi-tenth okanye i-tenth enkulu kuno-4. So u-4.1 wethu uzawuba lapha kule indawo. Ndizambhala ke ngoku, nantsi. Ke ngoku sigqibile.